ครับ ญาติโยมเราอย่าเข้าในเขตลูกนิมิตนะครับ ตอนนี้จะเริ่มพิธีแล้วนะครับArahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. añjalī vandā añjalī vandā añjalī vandā añjalī vandā añjalī. Saṅghaṃ bhante upasampadaṃ yācāma. Ullumpadummo bhante saṅgho anukampaṃ upādāya. Dutiyampi bhante saṅghaṃ upasampadaṃ yācāma. Ullumpadummo bhante saṅgho anukampaṃ upādāya. Tatiyampi bhante saṅghaṃ upasampadaṃ yācāma. Ullumpadummo bhante saṅgho anukampaṃ upādāya. Ayañca, ayañca paññāvaro. Imañca siridhammo. Ayañca siridhammo nāma sāmaṇero nāma upasampadāpekkhā upasampadaṃ ākaṅkhamānā saṅghāya yacanti. Ahaṃ sabbamaṃ saṅghaṃ ācikkhissāmi. Sādhu bhante sādhukaṃ saṅgho. Imañca jayadhammaṃ nāma sāmaṇeraṃ. Imañca paññāvaraṃ nāma sāmaṇeraṃ. Imañca siridhammaṃ nāma sāmaṇeraṃ. Antarāyike dhamme pūjitavā tattha pañcakaraṃ ñatvā yadicchantuttena dhammena rūpena dānārahena sampattemāti kammaṃ sannidhānaṃ karotu. Sādhu. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca jayadhammo, ayañca paññāvaro, ayañca siridhammo, āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ jayadhammañca paññāvarañca siridhammañca antarāyike dhamme pūjeyyaṃ. Suṇasi jayadhamma paññāvara ca siridhamma ca, ayante saccakāro bhūtakālo, yaṃ jātaṃ taṃ pucchāmi, santaṃ atthīti vattabbaṃ, asantaṃ natthīti vattabbaṃ. Santi te evarūpā ābādhā. Kuṭṭhaṃ. Natthi bhante. Gaṇḍo. Natthi bhante. Kilāso. Natthi bhante. Soso. Natthi bhante. Apamāro. Natthi bhante. Manussosi. Āma bhante. Purisosi. Āma bhante. Purisosi. Āma bhante. Anaṇosi. Āma bhante. Nasi rājabhaṭo. Āma bhante. Anuññātosi mātāpitūhi. Āma bhante. Paripuṇṇavīsativassosi. Āma bhante. Paripuṇṇante pattacīvaraṃ. Āma bhante. Kinnāmosi. Ahaṃ bhante jayadhammo nāma. Ahaṃ bhante paññāvaro nāma. Ahaṃ bhante siridhammo nāma. Ko nāma te upajjhāyo? Upajjhāyo me bhante āyasmā sobhano nāma. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca jayadhammo, ayañca paññāvaro, ayañca siridhammo, āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Jayadhammo ca paññāvaro ca siridhammo ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā sobhanena upajjhāyena. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho jayadhammañca paññāvarañca siridhammañca upasampadeyya, āyasmatā sobhanena upajjhāyena esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca jayadhammo, ayañca paññāvaro, ayañca siridhammo, āyasmato sobhanassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Jayadhammo ca paññāvaro ca siridhammo ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā sobhanena upajjhāyena. Saṅgho jayadhammañca paññāvarañca siridhammañca upasampādeti āyasmatā sobhanena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati jayadhammassa ca paññāvarassa ca siridhammassa ca upasampadā āyasmatā sobhanena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca jayadhammo, ayañca paññāvaro, ayañca siridhammo, āyasmato sobhanassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Jayadhammo ca paññāvaro ca siridhammo ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā sobhanena upajjhāyena. Saṅgho jayadhammañca paññāvarañca siridhammañca upasampādeti āyasmatā sobhanena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati jayadhammassa ca paññāvarassa ca siridhammassa ca upasampadā āyasmatā sobhanena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca jayadhammo, ayañca paññāvaro, ayañca siridhammo, āyasmato sobhanassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Jayadhammo ca paññāvaro ca siridhammo ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā sobhanena upajjhāyena. Saṅgho jayadhammañca paññāvarañca siridhammañca upasampādeti āyasmatā sobhanena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati jayadhammassa ca paññāvarassa ca siridhammassa ca upasampadā āyasmatā sobhanena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Upasampannā saṅghena jayadhammo ca paññāvaro ca siridhammo ca āyasmatā sobhanena upajjhāyena khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Añjalī vandā abhivā, añjalī vandā abhivā, añjalī vandā abhivā, añjalī vandā añjalī. มาลุกขึ้น ถอยหลัง ถอยหลังก่อน ถอยหลังก่อน เดินตามเข้าไป ปูได้ตั้งแต่หลังพระเจ้าปูชาปูไปเลย เยอะ เยอะ ชิดๆ ไว้ ชิดๆ กันไว้ 13 13 13 12 12 ขอเวลาแป๊บ โอ้ ต่อ เดี๋ยวไม่ขอฝั่งนี้เลย มันจัดพอดีเลย Suṇātu me bhante saṅgho, Vajirañāṇo ca Siridhammo ca Yasodharo ca āyasmato Sopanassa upasampadā meghāyati saṅghassa pattakallaṃ. Ahaṃ Vajirañāṇañca Siricandañca Yasodharañca anusāseyyaṃ. ปรับเลย แปดชุดใช่ไหม แปดชุด Suṇātu me bhante saṅgho, Vajirañāṇo ca Siricando ca Yasodharo ca āyasmato Sopanassa upasampadā meghā anussitā te mayā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, Vajirañāṇo ca Siricando ca Yasodharo ca āgaccheyyuṃ. อาจารย์ครับ ไมค์ไม่เปิด ไมค์ไม่ได้เปิด ขอลองเดินเข้ามาตรงนี้ ไม่ได้ไป วางดอกบัวไว้ด้านซ้าย กราบอุปัชฌาย์ Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī, Vandā, Abhivā Añjalī, Vandā, Añjalī. กับดอกบัวพร้อมกัน ถวายก่อน กล่าวคำสังฆัม Saṅghaṃ bhante upasampadaṃ yācāma, ullumpadhuno bhante, saṅgho anukampaṃ upādāya. Dutiyampi bhante, saṅghaṃ upasampadaṃ yācāma, ullumpadhuno bhante, saṅgho anukampaṃ upādāya. Tatiyampi bhante, saṅghaṃ upasampadaṃ yācāma, ullumpadhuno bhante, saṅgho anukampaṃ upādāya. Idāni kho bhante, ayañca Vajirayāno nāma sāmaṇero, ayañca Siricando nāma sāmaṇero, ayañca Yasodharo nāma sāmaṇero, mama upasampadāpekkhā upasampadaṃ ākaṅkhamānā saṅghaṃ yācanti, ahaṃ sabbamimaṃ saṅghaṃ ajjhesāmi. Sādhu bhante, sabboyaṃ saṅgho, imañca Vajirayānaṃ nāma sāmaṇeraṃ, imañca Siricandaṃ nāma sāmaṇeraṃ, imañca Yasodharaṃ nāma sāmaṇeraṃ, antarāyike dhamme pūjitvā, tattha pattakallattaṃ ñatvā, yadicchattuttena kammena pubbena dhanārahena sampaṭemāti, kammanussatanaṃ karotu. Sādhu. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca Vajirayāno, ayañca Siricando, ayañca Yasodharo, āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ Vajirayānañca Siricandañca Yasodharañca antarāyike dhamme pūjeyyaṃ. Suṇasi Vajirayāna ca Siricanda ca Yasodhara ca, ayante saccakālo bhūtakālo, yaṃ jātaṃ taṃ pucchāmi, santaṃ atthīti vattabbaṃ, asantaṃ natthīti vattabbaṃ. Santi te evarūpā ābādhā? Kuṭṭhaṃ. Natthi bhante. Gaṇḍo. Natthi bhante. Kilāso. Natthi bhante. Soso. Natthi bhante. Apamāro. Natthi bhante. Manussosi. Āma bhante. Purisosi. Āma bhante. Bujjhisosi. Āma bhante. Aṇaṇosi. Āma bhante. Nasi rājabhaṭo. Āma bhante. Anuññātosi mātāpitūhi. Āma bhante. Paripuṇṇavīsativassosi. Āma bhante. Paripuṇṇante pattacīvaraṃ. Āma bhante. Kinnāmosi? Ahaṃ bhante Vajirayāno nāma. Ahaṃ bhante Siricando nāma. Ahaṃ bhante Yasodharo nāma. Ko nāma te upajjhāyo? Upajjhāyo me bhante āyasmā Sobhano nāma. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca Vajirayāno, ayañca Siricando, ayañca Yasodharo, āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Vajirayāno ca Siricando ca Yasodharo ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā sopanena upajjhāyena. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho Vajirayānañca Siricandañca Yasodharañca upasampādeyya āyasmatā sopanena upajjhāyena. Esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca Vajirayāno, ayañca Siricando, ayañca Yasodharo, āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Vajirayāno ca Siricando ca Yasodharo ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā Sobhanena upajjhāyena saṅgho Vajiravāhanañca Siricandañca Yasodharañca upasampādeti āyasmatā Sobhanena upajjhāyena yassāyasmato khamati Vajiravāhanassa ca Siricandassa ca Yasodharassa ca upasampadā āyasmatā Sobhanena upajjhāyena so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca Vajiravāhano, ayañca Siricando, ayañca Yasodharo āyasmato Sobhanassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Vajiravāhano ca Siricando ca Yasodharo ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā Sobhanena upajjhāyena saṅgho Vajiravāhanañca Siricandañca Yasodharañca upasampādeti āyasmatā Sobhanena upajjhāyena yassāyasmato khamati Vajiravāhanassa ca Siricandassa ca Yasodharassa ca upasampadā āyasmatā Sobhanena upajjhāyena so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca Vajiravāhano, ayañca Siricando, ayañca Yasodharo āyasmato Sobhanassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Vajiravāhano ca Siricando ca Yasodharo ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā Sobhanena upajjhāyena saṅgho Vajiravāhanañca Siricandañca Yasodharañca upasampādeti āyasmatā Sobhanena upajjhāyena yassāyasmato khamati Vajiravāhanassa ca Siricandassa ca Yasodharassa ca upasampadā āyasmatā Sobhanena upajjhāyena so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Upasampannā saṅghena Vajiravāhano ca Siricando ca Yasodharo ca āyasmatā Sobhanena upajjhāyena khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Añjalī vandā abhivā. Añjalī vandā abhivā. Añjalī vandā abhivā. Añjalī vandā añjalī. เราออกไป แล้วก็นิมนต์ไปนั่งฝั่งด้านนู้น เราถอยไปอีกนิดนึง ใกล้ผ้าเกินไป ยืน ถอยไปอีก เออ เดินไปนั่งข้างในฝั่งนู้น แรกอยู่ข้างในสุด เออ นิมนต์นั่ง เร็วๆ เวลา มานั่งเร็วๆ เร็ว นั่งเร็ว ถอดบาตรออก ถอดบาตร Sakkatāyo paññāvuddho cittapañño. บาตรออก เรียบนั่งลงเร็ว อย่าเพิ่งเก็บ Suṇātu me bhante saṅgho, santakāyo ca paññāvuddho ca cittapañño ca āyasmato Sobhanassa upasampadāpekkhā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ santakāyo ca paññāvuddho ca cittapañño ca anusāseyyaṃ. Santakāyaṃ. Yadi. เอาใหม่ Suṇātu me bhante saṅgho, santakāyo ca paññāvuddho ca cittapañño ca āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ santakāyañca paññāvuddhañca cittapaññañca anusāseyyaṃ. นั่งดีๆ Suṇātu me bhante saṅgho, santakāyo ca paññāvuddho ca cittapañño ca āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā anusiṭṭhā te mayā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, santakāyo ca paññāvuddho ca cittapañño ca āgaccheyyaṃ. Āgacchatha. เดินพร้อมผ้ามา ตั้งหลักก่อน ก้าวเท้าขวาพร้อมก้าน เข่าลงตรงนี้ เดินเข่ามาตรงนี้ เรียบ ระวังตัว ระวังตัวไปด้านซ้าย กราบพร้อมกัน Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā añjalī. กับขบวนถวายพระอุปัชฌาย์ รูปแรกถวายก่อน กล่าวคำสังฆัม Saṅghaṃ bhante upasampadaṃ yācāma, kuruṃ pāturaho bhante, saṅgho anukampaṃ upādāya. Dutiyampi bhante saṅghaṃ upasampadaṃ yācāma, kuruṃ pāturaho bhante, saṅgho anukampaṃ upādāya. Tatiyampi bhante saṅghaṃ upasampadaṃ yācāma, kuruṃ pāturaho bhante, saṅgho anukampaṃ upādāya. Idāni kho bhante ayañca santakāyo nāma sāmaṇero, ayantapaññāvuddho nāma sāmaṇero, ayañca cittapañño nāma sāmaṇero, mama upasampadāpekkhā upasampadaṃ ākaṅkhamānā saṅghaṃ yācanti. Ahaṃ sabbamimaṃ saṅghaṃ ajjhesāmi. Sādhu bhante, sabboyaṃ saṅgho imañca santakāyaṃ nāma sāmaṇeraṃ, imañca paññāvuddhaṃ nāma sāmaṇeraṃ, imañca cittapaññaṃ nāma sāmaṇeraṃ, antarāyike pūjitvā, tattha pattakallaṃ katvā, yadi catuthena kammena akuppena anarahena sampattitemmāti, samaṇisānaṃ karotu. Sādhu. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca santakāyo, ayañca paññāvuddho, ayañca cittapañño, āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ santakāyañca paññāvuddhañca cittapaññañca antarāyike dhamme pūjeyyaṃ. Suṇasi santakāya ca paññāvuddhā ca cittapaññā ca, ayante saccakālo bhūtakālo, yaṃ jātaṃ taṃ pucchāmi, santaṃ atthīti vattabbaṃ, asantaṃ natthīti vattabbaṃ. Santi te evarūpā ābādhā. Kuṭṭhaṃ. Natthi bhante. Gaṇḍo. Natthi bhante. Kilāso. Natthi bhante. Soso. Natthi bhante. Apamāro. Natthi bhante. Manussosi. Āma bhante. Purisosi. Āma bhante. Bujjhisosi. Āma bhante. Anaṇosi. Āma bhante. Nasi rājabhaṭo. Āma bhante. Anuññātosi mātāpitūhi. Āma bhante. Paripuṇṇavīsativassosi. Āma bhante. Paripuṇṇante pattacīvaraṃ. Āma bhante. Kinnāmosi. Ahaṃ bhante santakāyo nāma. Ahaṃ bhante paññāvuddho nāma. Ahaṃ bhante cittapañño nāma. Ko nāma te upajjhāyo? Upajjhāyo me bhante āyasmā sobhano nāma. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca santakāyo, ayañca paññāvuddho, ayañca cittapañño, āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Santakāyo ca paññāvuddho ca cittapañño ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā sopanena upajjhāyena. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho santakāyañca paññāvuddhañca cittapaññañca upasampādeyya āyasmatā sopanena upajjhāyena, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca santakāyo, ayañca paññāvuddho, ayañca cittapañño, āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Santakāyo ca paññāvuddho ca cittapañño ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā sopanena upajjhāyena. Saṅgho santakāyañca paññāvuddhañca cittapaññañca upasampādeti āyasmatā sopanena upajjhāyena, yassāyasmato khamati santakāyassa ca paññāvuddhassa ca cittapaññassa ca upasampadā āyasmatā sopanena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca santakāyo, ayañca paññāvuddho, ayañca cittapañño, āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Santakāyo ca paññāvuddho ca cittapañño ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā sopanena upajjhāyena. Saṅgho santakāyañca paññāvuddhañca cittapaññañca upasampādeti āyasmatā sopanena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati santakāyassa ca paññāvuddhassa ca cittapaññassa ca upasampadā āyasmatā sopanena upajjhāyena, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca sañcakāyo, ayañca paññāvuddho, ayañca cittapañño, āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Santakāyo ca paññāvuddho ca cittapañño ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā sopanena upajjhāyena. Saṅgho santakāyañca paññāvuddhañca cittapaññañca upasampādeti āyasmatā sopanena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati santakāyassa ca paññāvuddhassa ca cittapaññassa ca upasampadā āyasmatā sopanena upajjhāyena, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Upasampannā saṅghena santakāyo ca paññāvuddho ca cittapañño ca āyasmatā sopanena upajjhāyena khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Añjalī, vandā, abhivā. Añjalī, vandā, abhivā. Añjalī, vandā, abhivā. Añjalī, vandā, añjalī. ถอยหลังไปนั่งฝั่งด้านนู้น ต่อไป ยืน ไปไหนสุด ข้างในสุด ข้างในสุด นั่งลง ถอดบาตรด้วย หมดแปด แปดชุด นั่งดีๆ องค์นั้นน่ะ เดี๋ยว หันหน้ามา ส่วนนี้สุดท้ายนะ หันหน้าเข้า Dhammo. Suṇātu me bhante saṅgho, dīpadhammo ca kittipañño ca ciradhammo ca āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ dīpadhammañca kittipaññañca ciradhammañca anusāseyyaṃ. มาให้หมดเลย Suṇātu me bhante saṅgho, dīpadhammo ca kittipañño ca ciradhammo ca āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā anusiṭṭhate mayā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ dīpadhammo ca kittipañño ca ciradhammo ca āgaccheyyaṃ. Āgacchatha. เดินอ้อมผ้ามา ตั้งหลักก่อน เดินมาพร้อมกัน ก้าวเท้าขวามา เข่าลงตรงนี้ เข่าลง เดินเข่ามาตรงนี้ วางดอกบัวไว้ด้านซ้าย กราบพระพุทธเจ้า อัญชลี อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อัญชลี กล่าวคำสังฆัง Saṅghaṃ bhante upasampadaṃ yācāma, unuppattu no bhante saṅgho anukampaṃ upādāya. Dutiyampi bhante saṅghaṃ upasampadaṃ yācāma, unuppattu no bhante saṅgho anukampaṃ upādāya. Tatiyampi bhante saṅghaṃ upasampadaṃ yācāma, bhante saṅgho anukampaṃ upādāya. Idāni kho bhante ayañca dīpadhammo nāma sāmaṇero, ayañca kittipañño nāma sāmaṇero, ayañca ciradhammo nāma sāmaṇero, dhammā upasampadāpekkhā upasampadaṃ ākaṅkhamānā saṅghaṃ yācanti. Ahaṃ sabbaṃ imaṃ saṅghe ajjhesāmi. Sādhu bhante, sādhu ayaṃ saṅgho. Imañca dīpadhammaṃ nāma sāmaṇeraṃ, imañca kittipaññaṃ nāma sāmaṇeraṃ, imañca ciradhammaṃ nāma sāmaṇeraṃ antarāyike dhamme pūjitvā tattha pattakallattaṃ ñatvā yadi catutthena kammena asubhena dānarahena sampattimāti kammassanissayaṃ karotu. Sādhu. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca dīpadhammo, ayañca kittipañño, ayañca ciradhammo, āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ dīpadhammañca kittipaññañca ciradhammañca antarāyike dhamme pūjeyyaṃ. Suṇasi. Dīpadhammañca kittipaññañca ciradhammañca, ayante saccakālo bhūtakālo, yaṃ jātaṃ taṃ pucchāmi, santaṃ atthīti vattabbaṃ, asantaṃ natthīti vattabbaṃ. Santi te evarūpā ābādhā? Kuṭṭhaṃ. Natthi bhante. Gaṇḍo. Natthi bhante. Kilāso. Natthi bhante. Soso. Natthi bhante. Apamāro. Natthi bhante. Manussosi. Āma bhante. Purisosi. Āma bhante. Bhujissosi. Āma bhante. Anaṇosi. Āma bhante. Nasi rājabhaṭo. Āma bhante. Anuññātosi mātāpitūhi. Āma bhante. Paripuṇṇavīsativassosi. Āma bhante. Paripuṇṇante pattacīvaraṃ. Āma bhante. Kinnāmosi? Ahaṃ bhante dīpadhammo nāma. Ahaṃ bhante kittipañño nāma. Ahaṃ bhante ciradhammo nāma. Ko nāma te upajjhāyo? Upajjhāyo me bhante āyasmā sobhano nāma. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca dīpadhammo, ayañca kittipañño, ayañca ciradhammo, āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Tiradhammo ca kittipañño ca tiradhammo ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā sopanena upajjhāyena. Yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho tipadhammañca kittipaññañca tiradhammañca upasampadeyya āyasmatā sopanena upajjhāyena, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca tipadhammo, ayañca kittipañño, ayañca tiradhammo, āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Tipadhammo ca kittipañño ca tiradhammo ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā sopanena upajjhāyena. Saṅgho tipadhammañca kittipaññañca tiradhammañca upasampadeti āyasmatā sopanena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati tipadhammassa ca kittipaññassa ca tiradhammassa ca upasampadā āyasmatā sopanena upajjhāyena, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca tipadhammo, ayañca kittipañño, ayañca tiradhammo, āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Tipadhammo ca kittipañño ca tiradhammo ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā sopanena upajjhāyena. Saṅgho tipadhammañca kittipaññañca tiradhammañca upasampadeti āyasmatā sopanena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati tipadhammassa ca kittipaññassa ca tiradhammassa ca upasampadā āyasmatā sopanena upajjhāyena, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca tipadhammo, ayañca kittipañño, ayañca tiradhammo, āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Tipadhammo ca kittipañño ca tiradhammo ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā sopanena upajjhāyena. Saṅgho tipadhammañca kittipaññañca tiradhammañca upasampadeti āyasmatā sopanena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati tipadhammassa ca kittipaññassa ca tiradhammassa ca upasampadā āyasmatā sopanena upajjhāyena, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Upasampannā saṅghena tipadhammo ca kittipañño ca tiradhammo ca āyasmatā sopanena upajjhāyena khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Añjalī vandā. Añjalī vandā. Añjalī vandā. Añjalī Vandā Añjalī. สลับ ไปนั่งฝั่งนู้น เดี๋ยวเอาให้มันชนกัน องค์แรกนั่งได้ คนนั้นจะ องค์แรกนั่งในสุด ไว้ๆ นั่งลง พับเพียบ Suṇātu me bhante saṅgho, Kitipālo. Suṇātu me bhante saṅgho, Kitipālo ca abhivaro ca khantīdharo ca āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ Kitipālañca abhivarañca khantīdharañca anusāseyyaṃ. สองรูปนั้นท่านได้สวดไหมครับ เดี๋ยวจะให้สลับ อ๋อ จะเอาอีกที Suṇātu me bhante saṅgho, Kitipālo ca abhivaro ca khantīdharo ca āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā anusiṭṭhate mayā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, Kitipālo ca abhivaro ca khantīdharo ca āgaccheyyuṃ. Āgacchattha. เอาผ้ามาตั้งหลักต่อ ตั้งเอาขวาขวากลาง เอาลงตรงนี้ ดึงเขามาตรงนี้ วางดอกบัวข้างซ้าย กราบพระอุปัชฌาย์ Añjalī vandā abhivā Añjalī vandā abhivā Añjalī vandā abhivā Añjalī vandā añjalī. ถวายดอกบัว องมือ กล่าวคำสังฆัง Saṅghaṃ bhante upasampadaṃ yācāma, ullumipaṭino bhante, saṅgho anukampaṃ upādāya. Dutiyampi bhante saṅghaṃ upasampadaṃ yācāma, ullumipaṭino bhante, saṅgho anukampaṃ upādāya. Tatiyampi bhante saṅghaṃ upasampadaṃ yācāma, ullumipaṭino bhante, saṅgho anukampaṃ upādāya. Idāni kho bhante ayaṃ Kitipālo nāma samaṇero, ayañca Abhivaro nāma samaṇero, ayañca Khantidharo nāma samaṇero, mama upasampadāpekkhā upasampadaṃ ākaṅkhamānā saṅghaṃ yācanti. Ahaṃ sabbaṃ imaṃ saṅghaṃ ajjhesāmi. Sādhu bhante, sabboyaṃ saṅgho imañca Kitipālaṃ nāma samaṇeraṃ, imañca Abhivaraṃ nāma samaṇeraṃ, imañca Khantidharaṃ nāma samaṇeraṃ, antarāyike dhamme pūjitvā tattha paccasālakaṃ ñatvā, yadicchattubbena kammena akuppena dhanārahena sampademadhi kammasannidhānaṃ karotu. Sādhu. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca Kitipālo, ayañca Abhivaro, ayañca Khantidharo, āyasmato Sobhanassa upasampadāpekkhā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ Kitipālañca Abhivarañca Khantidharañca antarāyike dhamme pūjeyyaṃ. Suṇasi Kitipāla ca Abhivara ca Khantidhara ca, ayante saccakālo bhūtakālo, yaṃ jātaṃ taṃ pucchāmi, santaṃ atthīti vattabbaṃ, asantaṃ natthīti vattabbaṃ. Santi te evarūpā ābādhā. Kuṭṭhaṃ. Natthi bhante. Gaṇḍo. Natthi bhante. Kilāso. Natthi bhante. Soso. Natthi bhante. Apamāro. Natthi bhante. Manussosi. Āma bhante. Purisosi. Āma bhante. Bujjhissosi. Āma bhante. Anaṇosi. Āma bhante. Nasi rājabhaṭo. Āma bhante. Anuññātosi mātāpitūhi. Āma bhante. Paripuṇṇavīsativassosi. Āma bhante. Paripuṇṇante pattacīvaraṃ. Āma bhante. Kinnāmosi. Ahaṃ bhante Kitipālo nāma. Ahaṃ bhante Abhivaro nāma. Ahaṃ bhante Khantidharo nāma. Ko nāma te upajjhāyo? Upajjhāyo me bhante āyasmā Sobhano nāma. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca Kitipālo, ayañca Abhivaro, ayañca Khantidharo, āyasmato Sobhanassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Kitipālo ca Abhivaro ca Khantidharo ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti. Āyasmatā Sobhanena upajjhāyena saṅgho yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho Kitipālañca Abhivarañca Khantidharañca upasampadeyya. Āyasmatā Sobhanena upajjhāyena esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca Kitipālo, ayañca Abhivaro, ayañca Khantidharo, āyasmato Sobhanassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Kitipālo ca Abhivaro ca Khantidharo ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti. Āyasmatā sopanena upajjhāyena saṅgho kitipālañca abhivarañca khantīdharañca upasampādeti. Āyasmatā sopanena upajjhāyena yassāyasmato khamati kitipālassa ca abhivarassa ca khantīdharassa ca upasampadā āyasmatā sopanena upajjhāyena so tuṇhassa, yassa na khamati so bhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca kitipālo, ayañca abhivaro, ayañca khantīdharo āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Kitipālo ca abhivaro ca khantīdharo ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā sopanena upajjhāyena saṅgho kitipālañca abhivarañca khantīdharañca upasampādeti. Āyasmatā sopanena upajjhāyena yassāyasmato khamati kitipālassa ca abhivarassa ca khantīdharassa ca upasampadā āyasmatā sopanena upajjhāyena so tuṇhassa, yassa na khamati so bhāseyya. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca kitipālo, ayañca abhivaro, ayañca khantīdharo āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Kitipālo ca abhivaro ca khantīdharo ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā sopanena upajjhāyena saṅgho kitipālañca abhivarañca khantīdharañca upasampādeti. Āyasmatā sopanena upajjhāyena yassāyasmato khamati kitipālassa ca abhivarassa ca khantīdharassa ca upasampadā āyasmatā sopanena upajjhāyena so tuṇhassa, yassa na khamati so bhāseyya. Upasampannā saṅghena kitipālo ca abhivaro ca khantīdharo ca āyasmatā sopanena upajjhāyena khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Añjalī vandā. Añjalī vandā. Añjalī vandā. Añjalī vandā. Añjalī. ไปฝั่งขวา ไปฝั่งซ้าย พระครูมานั่งสิ นั่ง นั่งแบบชัดเจน เจนมา เจน เจน ครับผม ขอชื่อหน่อยครับ เจนมาก่อน ก่อน เดี๋ยวผมยังอยู่ อ๋อ ได้ครับ เจนมาก่อน ก่อน อันนี้สาม สองรูปจะสองสุดท้ายนี่เหรอ ใช่ จะเป็นสองรูป อันนี้สาม นอกนั้นเป็นสาม สามหมด จะมีสองรูป สองรูป เมื่อกี้ขันติธโรใช่ไหม ขันติธโร แล้วก็จะเหลือชุดนี้ อภินันโท แล้วก็จะเหลืออีกสองชุด สามแล้วก็สอง สองรูปที่อยู่ช่วงท้าย อภินันโทนะ ตั้งนะโม ตั้ง ตั้ง Suṇātu me bhante saṅgho, abhinando ca diṭṭhadhammo ca kantasīlo ca āyasmato somanassa upasampadā upekkhā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ abhinandañca diṭṭhidhammaṃ เอาใหม่ Abhinandañca เดี๋ยวก่อน ตั้งใหม่ Suṇātu me bhante saṅgho, abhinando ca diṭṭhadhammo ca kantasīlo ca āyasmato somanassa upasampadā upekkhā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, abhinandañca diṭṭhadhammañca kantasīlañca anusāseyyaṃ. Suṇātu me bhante saṅgho, abhinando ca diṭṭhadhammo ca kantasīlo ca āyasmato somanassa upasampadā upekkhā anusiṭṭhate mayaṃ. Yadi saṅghassa pattakallaṃ abhinando ca tiṭṭhadhammo ca kantasīlo ca āgaccheyyuṃ. Āgacchattha. เดินอ้อมผ้ามา ตั้งหลักก่อน ก้าวเท้าขวามาพร้อมกัน ต่อลงตรงนี้ ต่อลง เดินมาตรงนี้ วางดอกบัวไว้ทางซ้าย พร้อมกัน อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อัญชลี ดอกบัว กล่าวคำสังฆัม Saṅghaṃ bhante upasampadaṃ yācāma, kulumpatu no bhante, saṅgho anukampaṃ upādāya. Dutiyampi bhante saṅghaṃ upasampadaṃ yācāma, kulumpatu no bhante, saṅgho anukampaṃ upādāya. Tatiyampi bhante saṅghaṃ upasampadaṃ yācāma, kulumpatu no bhante, saṅgho anukampaṃ upādāya. Idāni kho bhante ayaṃ abhinando nāma sāmaṇero, ayañca ṭhitadhammo nāma sāmaṇero, ayañca kantasīlo nāma sāmaṇero, mama upasampadāpekkhā upasampadaṃ ākaṅkhamānā saṅghaṃ yācanti, ahaṃ sabbamimaṃ saṅghaṃ ajjhesāmi. Sādhu bhante, sabboyaṃ saṅgho imañca abhinandaṃ nāma sāmaṇeraṃ, imañca ṭhitadhammaṃ nāma sāmaṇeraṃ, imañca kantasīlaṃ nāma sāmaṇeraṃ, antarāyike dhamme pucchitvā tattha pattakallattaṃ ñatvā yadi catutthena kammena akuppena dānarahena sampādemāti, kammasannidhānaṃ karotu. Sādhu. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca abhinando, ayañca ṭhitadhammo, ayañca kantasīlo, āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ abhinandañca ṭhitadhammañca kantasīlañca antarāyike dhamme puccheyyaṃ. Suṇasi. Abhinanda ca ṭhitadhamma ca kantasīla ca, ayante saccakālo bhūtakālo, yaṃ jātaṃ taṃ pucchāmi, santaṃ atthīti vattabbaṃ, asantaṃ natthīti vattabbaṃ. Santi te evarūpā ābādhā. Kuṭṭhaṃ, gaṇḍo, kilāso, soso, apamāro, manussosi, purisosi, buddhisosi, anaṇosi, nasi rājabhaṭo anuññātosi mātāpitūhi, paripuṇṇavīsativassosi, paripuṇṇante pattacīvaraṃ. Kinnāmosi. Ahaṃ bhante abhinando nāma. Ahaṃ bhante ṭhitadhammo nāma. Ahaṃ bhante kantasīlo nāma. Ko nāma te upajjhāyo? Upajjhāyo me bhante āyasmā sobhano nāma. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca abhinando, ayañca ṭhitadhammo, ayañca kantasīlo, āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā, parisuddhā antarāyikehi dhammehi, paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Abhinando ca ṭhitadhammo ca kantasīlo ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā sobhanena upajjhāyena. Yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho abhinandañca ṭhitadhammañca kantasīlañca upasampadeyya āyasmatā sobhanena upajjhāyena. Esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca abhinando, ayañca ṭhitadhammo, ayañca kantasīlo āyasmato sobhanassa upasampadā pekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Abhinando ca ṭhitadhammo ca kantasīlo ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā sobhanena upajjhāyena. Saṅgho abhinandañca ṭhitadhammañca kantasīlañca upasampadeti āyasmatā sobhanena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati abhinandassaca ṭhitadhammassaca kantasīlassaca upasampadā āyasmatā sobhanena upajjhāyena, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca abhinando, ayañca ṭhitadhammo, ayañca kantasīlo āyasmato sobhanassa upasampadā pekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Abhinando ca ṭhitadhammo ca kantasīlo ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā sobhanena upajjhāyena. Saṅgho abhinandañca ṭhitadhammañca kantasīlañca upasampadeti āyasmatā sobhanena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati abhinandassaca ṭhitadhammassaca kantasīlassaca upasampadā āyasmatā sobhanena upajjhāyena, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca abhinando, ayañca ṭhitadhammo, ayañca kantasīlo āyasmato sobhanassa upasampadā pekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Abhinando ca ṭhitadhammo ca kantasīlo ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā sobhanena upajjhāyena. Saṅgho abhinandañca ṭhitadhammañca kantasīlañca upasampadeti āyasmatā sobhanena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati abhinandassaca ṭhitadhammassaca kantasīlassaca upasampadā āyasmatā sobhanena upajjhāyena, So tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Upasampannā saṅghena abhinando ca ṭhitadhammo ca kantasīlo ca āyasmatā sopanena upajjhāyena khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Añjalī, vandā. Añjalī, vandā. Añjalī, vandā. Añjalī, vandā. Añjalī. ถอยหลังออกมา ชุดที่ 2 7 8 9 เฉลิมประวัติชาติ สอง 7 8 9 7 8 9 เฉลิมประวัติ ฐิตปัญโญ ฐิตปัญโญ ซ้ำกัน Suṇātu me bhante saṅgho, cittapañño ca ṭhitapañño ca santikaro ca āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ cittapaññañca ṭhitapaññañca santikarañca anusāseyyaṃ. Suṇātu me bhante saṅgho, cittapañño ca ṭhitapañño ca santikaro ca āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā anusiṭṭhā te mayā yadi saṅghassa pattakallaṃ cittapañño ca ṭhitapañño ca santikaro ca āgaccheyuṃ. Āgacchatha. Añjalī vandā. Añjalī vandā. Añjalī vandā. Saṅghaṃ bhante. Saṅghaṃ bhante. Upasampadāyācāma. Uru paduno bhante. Saṅgho anukampā upādāya. Dutiyampi bhante. Saṅghā Dutiyampi bhante. Saṅghā Saṅghaṃ. Saṅghaṃ upasampadāyācāma. Uru paduno bhante. Saṅgho anukampā upādāya. Tatiyampi bhante. Saṅghā Saṅghaṃ. Saṅghaṃ. Tatiyampi bhante. Saṅghaṃ upasampadāyācāma. Uru paduno bhante. Saṅgho anukampā upādāya. Idāni kho bhante ayañca ṭhitapañño nāma sāmaṇero, ayañca ṭhitapañño nāma sāmaṇero, ayañca santikaro nāma sāmaṇero, mama upasampadāpekkhā upasampadaṃ ākaṅkhamānā saṅghaṃ yācanti. Ahaṃ sabbamimaṃ saṅghaṃ ajjhesāmi. Sādhu bhante. Sabboyaṃ saṅgho imañca ṭhitapaññaṃ nāma sāmaṇeraṃ, imañca ṭhitapaññaṃ nāma sāmaṇeraṃ, imañca santikaraṃ nāma sāmaṇeraṃ antarāyike dhamme pūjitvā tattha pattakallattaṃ ñatvā yadiccatuttena kammena akuppena dānarahitena upasampademāti kammassanisādanaṃ karotu. Sādhu. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca cittapañño, ayañca ṭhitapañño, ayañca santikaro āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ cittapaññañca ṭhitapaññañca santikarañca antarāyike dhamme puccheyyaṃ. Suṇasi. Cittapaññā ca ṭhitapaññā ca santikarā ca, ayante saccakālo bhūtakālo, yaṃ jātaṃ taṃ pucchāmi, santaṃ atthīti vattabbaṃ, asantaṃ natthīti vattabbaṃ. Santi te evarūpā ābādhā. Kuṭṭhaṃ. Kuṭṭhaṃ. Natthi bhante. Gaṇḍo. Natthi bhante. Kilāso. Natthi bhante. Soso. Natthi bhante. Apamāro. Natthi bhante. Manussosi. Āma bhante. Purisosi. Āma bhante. Bujjhissosi. Āma bhante. Anaṇosi. Āma bhante. Nasi rājabhaṭo. Āma bhante. Anuññātosi mātāpitūhi. Āma bhante. Paripuṇṇavīsativassosi. Āma bhante. Paripuṇṇante pattacīvaraṃ. Āma bhante. Kinnāmosi. Ahaṃ bhante cittapañño māna. Nāma. Nāma. Ṭhitapañño. Ko nāma te upajjhāyo. bhante. Āyasmā Sobhano nāma. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca Cittapañño, ayañca Ṭhitapañño, ayañca Santikaro, āyasmato Sobhanassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Cittapañño ca Ṭhitapañño ca Santikaro ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā Sobhanena upajjhāyena. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho Cittapaññañca Ṭhitapaññañca Santikarañca upasampadeyya āyasmatā Sobhanena upajjhāyena, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca Cittapañño, ayañca Ṭhitapañño, ayañca Santikaro, āyasmato Sobhanassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Cittapañño ca Ṭhitapañño ca Santikaro ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā Sobhanena upajjhāyena. Saṅgho Cittapaññañca Ṭhitapaññañca Santikarañca upasampādeti āyasmatā Sobhanena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati Cittapaññassa ca Ṭhitapaññassa ca Santikarassa ca upasampadā āyasmatā Sobhanena upajjhāyena, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca Cittapañño, ayañca Ṭhitapañño, ayañca Santikaro, āyasmato Sobhanassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Cittapañño ca Ṭhitapañño ca Santikaro ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā Sobhanena upajjhāyena. Saṅgho Cittapaññañca Ṭhitapaññañca Santikarañca upasampādeti āyasmatā Sobhanena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati Cittapaññassa ca Ṭhitapaññassa ca Santikarassa ca upasampadā āyasmatā Sobhanena upajjhāyena, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca Cittapañño, ayañca Ṭhitapañño, ayañca Santikaro, āyasmato Sobhanassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Cittapañño ca Ṭhitapañño ca Santikaro ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā Sobhanena upajjhāyena. Saṅgho Cittapaññañca Ṭhitapaññañca Santikarañca upasampādeti āyasmatā Sobhanena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati Cittapaññassa ca Ṭhitapaññassa ca Santikarassa ca upasampadā āyasmatā Sobhanena upajjhāyena, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Upasampannā saṅghena Cittapañño ca Ṭhitapañño ca Santikaro ca āyasmatā Sobhanena upajjhāyena, so Khamati. Khamati saṅ. Khamati saṅghassa. Tasmā tuṇhī. Evametaṃ dhārayāmi. Añjalī vandā. 47. Añjalī vandā. Añjalī vandā. Añjalī vandā. Añjalī. ทางฝั่งขวา Suṇātu me bhante saṅgho, buddhāsaro ca cittavuttho ca, āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ buddhāsarañca cittavutthañca anusāseyyaṃ. Suṇātu me bhante saṅgho, buddhāsaro ca cittavuttho ca, āyasmato sopanassa upasampadāpekkhā anusiṭṭhate mayā. Yadi anusiṭṭhate mayā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, buddhāsaro ca cittavuttho ca āgaccheyyuṃ. Āgacchattha. ซ้าย เจ้า อัญชลี วันทา อัญชลี วันทา อัญชลี Ayañca Puṭṭhasāro nāma sāmaṇero, ayañca Cittavuttho nāma sāmaṇero, mama upasampadāpekkhā upasampadaṃ ākaṅkhamānā saṅghaṃ yācanti. Ahaṃ sabrahmaṃ saṅghaṃ ajjhesāmi. Sādhu bhante, sabboyaṃ saṅgho imañca Puṭṭhasāraṃ nāma sāmaṇeraṃ, imañca Cittavutthaṃ nāma sāmaṇeraṃ, antarāyike dhamme pūjitvā, tattha pattakallattaṃ ñatvā, yadi-catutthena kammena akuppena dānarahena sampaṭidemati, kammassannidhānaṃ karotu. Sādhu. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca Puṭṭhasāro, ayañca Cittavuttho, āyasmato Sobhanassa upasampadāpekkhā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ Puṭṭhasārañca Cittavutthañca antarāyike dhamme pūjeyyaṃ. Suṇasi Puṭṭhasāra ca Cittavuttha ca, ayante saccakālo bhūtakālo, yaṃ jātaṃ taṃ pucchāmi, santaṃ atthīti vattabbaṃ, asantaṃ natthīti vattabbaṃ. Santi te evarūpā ābādhā? Kuṭṭhaṃ, gaṇḍo, kilāso, soso, apamāro, manussosi, purisosi, bhujissosi, anaṇosi, nasi rājabhaṭo, anuññātosi mātāpitūhi, paripuṇṇavīsativassosi, paripuṇṇante pattacīvaraṃ. Kinnāmosi? Cittavuttho. Ko nāma te upajjhāyo? Upajjhāyo me bhante āyasmā Sobhano nāma. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca Puṭṭhasāro, ayañca Cittavuttho, āyasmato Sobhanassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Puṭṭhasāro ca Cittavuttho ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā Sobhanena upajjhāyena. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho Puṭṭhasārañca Cittavutthañca upasampādeyya āyasmatā Sobhanena upajjhāyena, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca Puṭṭhasāro, ayañca Cittavuttho, āyasmato Sobhanassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Puṭṭhasāro ca Cittavuttho ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā Sobhanena upajjhāyena. Saṅgho Puṭṭhasārañca Cittavutthañca upasampādeti āyasmatā Sobhanena upajjhāyena, yassāyasmato khamati Puṭṭhasārassa ca Cittavutthassa ca upasampadā āyasmatā Sobhanena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca Puṭṭhasāro, ayañca Cittavuttho, āyasmato Sobhanassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Puṭṭhasāro ca Cittavuttho ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā Sobhanena upajjhāyena. Saṅgho Puṭṭhasārañca Cittavutthañca upasampadeti. Āyasmatā sobhanena upajjhāyena yassāyasmato khamati, Buddhasarassa ca Cittavuttassa ca upasampadā āyasmatā sobhanena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa na khamati, so bhāseyya. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca Buddhasaro, ayañca Cittavutto, āyasmato sobhanassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Buddhasaro ca Cittavutto ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā sobhanena upajjhāyena. Saṅgho Buddhasarañca Cittavutthañca upasampadeti, upasampadeti, upasampadeti āyasmatā sobhanena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati, Buddhasarassa ca Cittavuttassa ca upasampadā āyasmatā sobhanena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa na khamati, so bhāseyya. Upasampannā saṅghena Buddhasaro ca Cittavutto ca āyasmatā sobhanena upajjhāyena khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. บาตรมาด้วยครับ ใส่บาตรไว้เหมือนเดิม เอาเก็บเลยครับ วางไว้เลยครับ ครับ การอุปสมบทในจำนวนเจ็ดชุด ณ อุโบสถวัดร่ำเปิงเป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะครับ อีกสามโบสถ์ทยอยมายังหอพระกรรมฐานจะได้จัดเรียงลำดับ แต่ ณ อุโบสถวัดร่ำเปิงนะครับ อีกสักครู่เจ้าหน้าที่จะได้เทียบวัตถุไทยธรรม ถวายแด่องค์พระอุปัชฌาย์นะครับ และถวายในส่วนของพระคู่สวด พระนั่งอันดับนะครับ และขณะนี้ท่านประธานในพิธีได้เดินทางมาถึงแล้ว ที่จะรอถวายพัดรองที่ระลึก ตราสัญลักษณ์พระราชพิธี และย่ามที่ระลึกแด่พระบวชใหม่นะครับ ครับ เจ้าหน้าที่ไมค์ ดูไมค์หลวงพ่ออุปัชฌาย์ด้วยนะครับ พระภิกษุใหม่ทุกรูป บัดนี้พระสงฆ์ได้สวดยติจตุกรรมวาจายกท่านทั้งหลาย ขึ้นเป็นพระภิกษุโดยถูกต้องสมบูรณ์ตามพระธรรมวินัย สามารถที่จะร่วมสังฆกรรมกับพระภิกษุสงฆ์ทั้งปวงได้ การบวชเป็นพระภิกษุใหม่ ซึ่งพอบวชแล้ว ก็จะต้องบอกอนุศาสน์ คือนิสัยสี่ อกรณียกิจสี่ นิสัยสี่คือสิ่งที่ควรทำควรปฏิบัติ ส่วนอกรณียกิจสี่ เป็นสิ่งที่ห้ามไม่ปฏิบัตินะ ถ้าทำก็จะทำให้ขาดจากความเป็นพระภิกษุ ทีนี้ในการบวชของเราทั้งหลายนั้น เราแบ่งออกเป็นสี่อุโบสถ เนื่องจากมีจำนวนมาก ดังนั้นการบอกอนุศาสน์ที่เคยปฏิบัติมา จะรอพร้อมกันทั้งหมด แล้วก็จะบอกอนุศาสน์เป็นคราวเดียว เพราะฉะนั้นในโอกาสบวชครั้งนี้ ดังที่ได้กล่าวตอนเช้าแล้วว่า การขอนิสัย ก็คือการขออยู่ขอพึ่ง พึ่งให้พระปูชาเป็นผู้อบรมแนะนำสั่งสอน เป็นผู้บอกผู้กล่าวแนะนำ เพราะฉะนั้นก็ได้มอบหมายให้ท่านเจ้าคุณพระภาวนาธรรมวิรัตน์ เป็นผู้อบรม เป็นผู้แนะนำ เป็นผู้ฝึกในการปฏิบัติ พร้อมด้วยพระพี่เลี้ยง เพราะฉะนั้นก็จะรอให้พระภิกษุใหม่ทั้งหมดมาพร้อมกัน แล้วก็ให้ท่านพระเจ้าคุณภาวนาธรรมวิรัตน์เป็นผู้บอกหรือสอนอนุศาสน์ ก็คือคำสอนแปดข้อ และนอกจากนั้นท่านก็จะได้แนะนำกฎกติการะเบียบในการประพฤติในการปฏิบัติ ในการที่เราจะต้องปฏิบัติในช่วง 21 วัน ก็คือกิจวัตร จริยาวัตร วิธีวัตร ดังที่ได้กล่าวไว้ตอนเช้า เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถือว่าการอุปสมบทของทุกท่าน ณ พระอุโบสถแห่งนี้จำนวน 23 รูป ได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์เป็นพระภิกษุถูกต้องตามพระธรรมวินัย ก็ขออนุโมทนาในกุศลและเจตนาของพระใหม่ทุกรูปทุกท่านที่ตั้งใจไว้ดีแล้ว อนุโมทนากับคณะท่านเจ้าภาพนะ ทางในส่วนราชการก็มีท่านรองผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่ ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็คณะหัวหน้าส่วนราชการส่วนต่างๆ พร้อมด้วยญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ลูกหลาน พ่อแม่ผู้ปกครอง ท่านเจ้าภาพ ทุกท่านทุกคน ก็ขอให้บุญกุศลที่ได้ตั้งใจในการบวชเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของทุกท่านทุกประการด้วยเทอญ สาธุ ณ อุโบสถนี้หลวงพ่อได้เมตตาให้โอวาทสักเล็กน้อย เพื่อบัญชาให้หลวงพ่อเจ้าคุณภาวนาเป็นผู้บอกอนุศาสน์นะครับ เจ้าหน้าที่เข้าไทยธรรมเลยนะครับ จะได้นิมนต์พระใหม่ถวายพระอุปัชฌาย์และพระคู่สวด โดยพระอุปัชฌาย์ก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหาวราจารย์ รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร และพระเดชพระคุณพระคู่สวดสี่รูป ที่เรียกว่าพระกรรมวาจาจารย์ และพระอนุสาวนาจารย์ โดยไทยธรรมที่จะน้อมถวายแด่องค์ประธานพระอุปัชฌาย์ก็คือพัดรองที่ระลึกตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ และย่ามพร้อมทั้งกัปปิยภัณฑ์ ขอนิมนต์พระใหม่หนึ่งรูปเป็นผู้แทนในการน้อมถวายหลวงพ่อนะครับ และพระคู่สวดสี่รูปจะเป็นย่ามที่ระลึกนะครับ ตราสัญลักษณ์พระราชพิธีและกัปปิยภัณฑ์ พระกรรมวาจาจารย์ มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปริยัติกิจจาภิวัฒน์ ด็อกเตอร์ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนธรรมราชศึกษา ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระรามหลวงวัดพระสิงห์ครับ ซึ่งขณะนี้ท่านประธานในพิธีมาถึงแล้ว เมื่อถวายเรียบร้อยแล้วนะครับ หลวงพ่อจะให้พร และพระใหม่ไปยังหอกรรมฐานตั้งแถวนะครับ ซึ่งมีสามชุดรออยู่ที่นั่นแล้ว แล้วก็จะได้เข้ามาสู่อุโบสถแห่งนี้ โดยบาตรให้วางไว้ที่หอพระกรรมฐานนะครับ และครองจีวรมา และจะได้น้อมรับประเคนย่ามและพัด ซึ่งขณะนี้เป็นเวลา 15 นาฬิกาตรง ก็ขอเรียนเชิญส่วนราชการนะครับ จะได้เรียนเชิญท่านเป็นผู้แทนทุกภาคส่วน ถัดจากท่านประธานในพิธีได้น้อมถวายบาตร ได้น้อมถวายย่ามตราสัญลักษณ์และพัดรอง สำหรับพระบวชใหม่ทั้ง 87 รูป น้อมถวายพระอันดับด้วยนะครับ 10 รูป นิมนต์พระใหม่เป็นผู้แทนถวายเลยนะครับ ครับ พร้อมแล้วประเคนเลยนะครับผม พระใหม่นั่งตั้งแต่ 2 ชั่วโมงแล้วนะครับ ท่านจะได้ไปพักอิริยาบถแล้วตั้งแถวกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับ เชิญผู้ปฏิบัติพิธีลงนะครับ หลวงพ่อจะเมตตาให้พรนะครับ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, vassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. เดี๋ยวหันหน้าไหว้พระพร้อมกัน Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ครับ เป็นอันเสร็จพิธีในโบสถ์วัดร่ำเปิงนะครับ ขอพระอาจารย์พี่เลี้ยงนำแถวพระใหม่ไปยังหอพระกรรมฐานนะครับ ซึ่งแต่ละโบสถ์เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกโบสถ์หนึ่งกำลังเดินทางมา และขออนุญาตคณะพระวิทยากรนะครับ ผู้ประสานงานเร่งจัดแถวนะครับ เนื่องด้วยเราจะต้องมีพิธีถวายพัดรอง ย่ามและการบอกอนุศาสน์ หัวข้อปฏิบัติ ถ้าไม่กระชับเวลาจะค่ำนะครับ จะค่ำสำหรับข้าราชการที่ท่านต้องเดินทางกลับยังอำเภอในที่ไกลนะครับ ในการปฏิบัติพิธีภาคบ่ายนะครับ ขอเรียนเชิญทางส่วนราชการประกอบด้วยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด ข้าราชการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด และเจ้าหน้าที่ อส. นะครับ ที่จะได้เทียบพัดเชิญย่าม เชิญพัดต่างๆ โดยที่อาสน์สงฆ์นะครับ จะคงพระอุปัชฌาย์ที่ได้รับมอบหมายก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์ ในการบอกอนุศาสน์นะครับ กับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ใช้เสียงนะครับ ฝ่ายประสานงานขอเวลาไม่เกิน 10 นาทีนะครับ โดยตั้งแถวเดินแถวเรียงนะครับ มาด้านขวาอุโบสถ หลังจากนั้นจะเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้ถวายย่ามที่ระลึก และพัดรองจำนวน 21 ชุดนะครับ แล้วก็จะเรียนเชิญผู้แทนฝ่ายศาล ตำรวจ ท่านรองนายกเหล่ากาชาด ท่านปลัดจังหวัด ท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัด ท่านวัฒนธรรมจังหวัด ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด ท่านเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัด ท่านนายอำเภอแม่วาง ท่านนายอำเภอเสมิง ผู้แทนท่านนายอำเภอหางดง ผู้แทนท่านนายอำเภอดอยสะเก็ด ผู้แทนท่านนายอำเภอฝาง ผู้แทนท่านนายอำเภอสันทรายนะครับ ในภาคส่วนราชการได้น้อมถวายย่ามและพัดรองจำนวนท่านละสามชุดนะครับ สามชุด กอบด้วยย่ามสามชุดนะครับ แล้วก็พัดรองอีกสามชุดนะครับ เป็นหกคำรบนะครับ